ЧӀаьпилг вийде. Да, да. Вежарий, цхьа хӀама дувцаргдар аз шуга. НогӀай мехка баха хиннаб Ӏибаргаш, говраш йоалае аьнна. Из рема йоалаеш, ГӀалгӀай мехка Ӏочу ма баьллингехьа, эггара хьалха цӀен дӀатӀа ма кхаьчингехьа, наӀара хӀама техай цар. Фусам-да араваьлча, Ӏибаргаша аьннад цунга: «Хьаьший де тхох, хьатӀаэца тхо», аьнна. Фусам-дас хьаьший бе хьатӀаийцаб уж. Фусам-нана чӀаьпилг де эттай сихъенна. Зуца зувш цхьацца дола чӀаьпилг бийда нийсденнад цун. Из моттиг зийна-зийна тхьамадо говзал яьй. Из бийда дакъаш чу кхийча дӀалочкъадаьд цо шийна нийсденнар. ШоллагӀчо иккача тоӀадаьд. КхоалагӀчо дӀа ца лочкъадеш, истола миӀинге Ӏодахкад. Сийрда ца хилара фусам-нанас зийна дац из. Шу оттарах баркал аьнна дӀаболхаш, Ӏо юрта йисте ше ма кхаьчингехьа, юха сайца аьннад: «Ӏабдурахьман, ер вай новкъост дӀацӀавахийта, ер вайна тийша болх бе воаллар. Кхы а вогадар дергда укхо, тешам бац оаха. Хьаьша хьатӀаэца ха деза, хьаьша волча метте хьаьшал леладе ха деза.